Pangan khulakta numidangda drug lawba lakpa meitei leisabi mari phare meitei khunai karamba thakta leiribage sana leiba Imphal East Jilagi Khetrigawda leiba Khetrigao meitei Pangal United Club na numidangda drive chathabada drug ka konna leisabi mari adu phabani hairi makoidegi heroin bail kungani pan syringe amani konadam kharaga konna phaki drug sing adu Khetrigao makha lekaida leiba bebe degi lobani nupi macha sing adu mamang sahi amarom mafam degi numidang khudingi laktuna drug loroga sijinabani haiba khangle nupi macha sing adu sahi kun mari degi kun pan phawi manungda leibi leisabi ngaktani leifamna New Chekon Hotel manaktagi ni amana khurai degi amana Thobal degi haujingna New Chekon ge Kialand da bhara loroga leibani aduga amana Moirang degi haujingna New Chekon ge Kialand da leibani haiba khangba ngamle